Dagitoy akay papanan dagiti sorsorat ngayon tayo amon iti nasantuan nga ebanghelyo. Tadigitoy tinaibagbaga iti biag nga agnanayon ngagturong sa dingato. Gapu iti pammati iso ngayon tayo utuben amwen kalkalen iti kay papanan na. Tadigitoy iti karkari nga nagtaod sa dingato baeten kadigitoy asorsurat anay surat kadigitoy asasao. Iti mabasa iti Roma 1 iti 2 nga inkarina idi babaen kadigiti mamadtuna kadigiti nasantuan asorsurat. So di kita kapsat ti adda a mabasa iti Roma. Isu kaditi kapsat intayo amwen digitoy adalen iti kay papanan na nga nagtaod iti Dios. Iti mabasa iti Kolosas 1 iti 26. Kahit ko asawen iti palimed anay limeng bayat kadagiti gidas-gasot atawen ken ita may parangarang kadagiti santo na. So kadagiti kapsat no intayo alaen amwen digitoy akay papanan na isu digitoy adda anay limeng kadagiti sa santo iti Dios ngayon na ibagbaga. Tadigitoy ada kailanadan na isu digitoy nanipod idi damo iti daan atulag isu digitoy iti nailimeng nga ibagbaga na nga nanipod idi ken inggana idatta a panawin. Isu nga kapsat kailangan nga adalen tayo digitoy no anya iti rebbengay tayo aramiden isu iti ayat iti Dios nga nagtaod ijay gloria nga agnanayon ngayon na ibagbaga. Iti aglakam nga kapsat di kita ngayon na ibagbaga isu metlaeng iti kararwa tayo ngagturong sa dingato numatay iti maysa a tao. Iti mabasa iti Kolosas 2 iti 3 isu nakailumangan kadagiti su amin agameng iti sirib iti panakaammo. So dayta kapsat ti bagbagana hanlaeng agameng a kwarta no diket gameng anay limeng kadagiti panpanunot tayo di kita iti kayat na sauen ngayon na ibagbaga gapu ti sirib itunggal tao gapu iti panakaammo tayo iti kinapudno. Kadigiti ngayon na ibagbaga iti mabasa iti muna at Timoteo 4 iti 11 dagiti abanbanag iti bilin mo ken isorong. So di kita kapsat iti pamaneknek ngadda kadigitoy anay limeng manipod iti panakabangon iti lubong ngayon gana itatta a panawin. So kadigiti kapsat kailangan nga amwen tayo adalen tayo kadigiti umiso ken napili ngayon na ibagbaga kas umiso nga nagtaod iti Dios. So kadigiti kapsat ngayon nakipapaabot tapno maamuan iti tunggal maysa nga naanos nga agsukimat gapu kadigitoy asasao. So agyaman nakakabsat tadigitoy sinagaba idi nga pong Jesucristo bauten kadigitoy asorsurat ngem na idi impalpalawag no kasano iti pamayan iti panagserbi kinapudno a panagdayaw iti Dios. So agyaman nakakabsat digitoy ngem nakipaabot gapu iti Facebook ken gapu iti YouTube tapno maamuan kadigiti makaanos ngagdengeg agbuya iti kay papanan na iti na Diosan asorsoro nga nagtaod sa dingato ket agyamanak ti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.